إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга кхайкхам бу, амар ду, весет ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала джалла шаънуху бохун дера: «إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون». Бакъалла АллахӀ Дела цхьаьна ву шуна Шех кхаьрачаьрций а, дика хиллачаьрций а. Дала царех дойла вай. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. Вай хьалха хьехамехь далийра-кх вай, масалан, хьажий цӀа боьлчу нах а хьан беш, хьаж доьккхучу заман чохь, цига бахана хилла болчу наха шен гонах дӀайолу экъанаш, цхьа а хӀума ерхьама е ца магош, дихкина хилар. Иза хӀунда далийна хьуна аьлча, вай Дала, вай дийца а дийцира иза, Дала хӀоттийна болу низам, дуьнен чохь болу низам, массо а хӀума шен барамехь бен доцуш хилла болу низам боха ца бан. Низамехь цхьа хӀума вай яйа а яйина, я ягайина, я дӀахьедина, дӀахӀиттича, кхелан хӀума сов йолун дела. Иштта кхечу аятехь боху Дала: оха и латта даржийра, иза латта сацош цу тӀе лаьмнаш дуьйгӀар. Иза латтана тӀехь шаьш рицкъ хьаладалийтар царна оьшуш хилла болчу барамехь. И рицкъ, царна оьшуш хилла болчу барамехь и рицкъ дууш хилла йолу хьайбанаш, адамаш, кхидолу хӀума, Дала нийса дӀахӀоттийна болу низам вай галбаккха додаллалц, вайн тоьачу барамехь Дала хьаладолуьйтуш ду и. Амма адам Ӏеса дала доладелча я шена луучу кепара лела доладелча, и Дала хӀоттийна болу низам галбаьлча, тӀаккха и латта тӀехула хьаладолург, лакхара охьадогӀург цуьнан хийцамаш хуьлу. Дала боху, Ӏазза ва Джалла: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Латта тӀехь бохамаш гучубевлар бо. Латта бохамаш муха бу? И латта ша хӀинццалц тӀейовлуьйтуш йолу хӀума тӀе ца ялийтар. Я латта хьал сийна хиллехь юха дакъаделла дӀахӀоттар. И латта хӀинццалц лаьмнашкахь лаьтташ хилла долу латта текхаш охьаэгӀар. Иштта кхидолу хӀумаш, цхьацца бохамаш наха летош хиллачу къинна бахьана, наха лелош долчу хӀуманна бахьана, и латта тӀехь и бохам гучубер бу боху Дала. Иштта стигалара а бер бу, и стигаларниг муха бер бу, масалан, догӀанаш кӀезиг хиларца. Я догӀуш хилла долу догӀа шен-шен вайн оьшучу хенахь ца дарца. Я догӀуш хилла долу догӀа кӀормуьсталлин догӀа дарца, кислотный олу цунах, дарца. Я вай лелийна долчу хӀуманна бахьана долуш, ша оцу хӀумангахь хийцам бийр бу, оцу наха Ӏовшархьама цхьадолу хӀума, шаьш шайн куьйгаца лелийна долу хӀума нахе Ӏовшийта, хӀунда لعلهم يرجعون. Иштта шаьш лелош долчу хӀуманна, шаьш летош хилла долчу къинна, шаьш шайн дуьнен чохь еш хилла йолчу харцо, шаьш дуьнен чохь шайна мало дӀалелар, цхьа хӀуманна дозанаш доцуш, масалан, шен дахарехь дӀалелар, цаьрга Ӏовшийтархьама, иштта оцу балхах юхабовлийтархьама. Вай хӀунда алина аьлча, иза вай кхин тӀедало аяташ я хьадисаш, масалан, Мисрехь дуьнен гулам бара-кх климат хийцарехь лаьцна дуьйцуш. Цигахь массо а нах, массо а банк ерг, йоцург, ша берриге шен-шен ала доцуш долу хӀума цхьацца дага а доуьйтуш, иза цхьа хилархьама олуш бариш. Амма бусалба динехь да долуш долу хӀума ала, я бусалба динехь долу хӀума дӀакхето бусалбачу нехан, баккхий хилла болу Ӏеламчу нахаха гуш цхьа а вацара. Массо а диннаш, шаьш юкъадаьккха долу дин, цхьа дукха тайпа нах бара цигахь, амма бусалба дин агӀора я иштта гуш бацахь а, я къайлахь балахь гуш бацара иштта. ТӀаккха вайн тарло-кх динехь мичара ду, климат хӀун юьйцур ю динехь, я Къуръан чохь, я хьадисехь. Вай дин дин ду, климат кхин хӀума ю, кхин юкъаяьлла аьлла. Амма бусалба динехь хьахь даза, я тӀенисваза, я нийса хьан аяташ дахкийтарца, я хьадисаш дахкийтарца, я деана долу хьадисехь тӀенисдаза кӀезиг хӀумаш ду. Да дуй те аьлла хеташ, амма вай Ӏилманаша, вай хьекъалш гена мел долу вай тӀекхиар долуш. Вай масал даладо, масалан, Дала Къуръан чохь ИбрахӀим-пайхамарца шайн хӀусамнана ХӀажар, ИсмаӀила хьаьжин цӀе, хӀинца долу хьаьжин цӀе долчу вахьа виллачу хенахь, цо аьлла хилла долу дешнаш. Цо боху, Дала далийна цо алийна долу дешнаш: «ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة». ИбрахӀим-пайхамарс дешнаш далийра боху: «ХӀай сан Дела, — аьлла, — аса сайн доьзал вахьа бихкина хьуна цхьана аренгахь. Цхьана аренгахь вахьа бихкина, иза аренгахьа цхьа а тайпа хьалаяьлла сенала йоцуш». Иза аято иштта бакъ бала бохуш деша волуш, иштта цхьа аят ду-кх, кхидолу 6600 санна, амма ойла йолуш, аято хӀинцалера, иццахь климат кегош беш тӀенисвор бара. ИбрахӀим-пайхамаро заман чохь и хьаьжин цӀе гонаха, я хӀинца санна, я кхин шога екъа хилар, цхьа а тӀеяьлла сеналш йоцуш и меттиг хилар. Я, масалан, аят ду: «واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف», аьлла. Ахьа хьайна дагаваийта Ӏади ваша, ай, ХӀуд дагаваийта, цо шен къоманна, шен къам дине кхойкхуш бара, шен къам лардан гӀерташ вара иза, бил-ахькъаф аьлла цигахь, песоки, гӀумми лаьмнаш тӀе дӀа а хӀоьттина. ГӀумма цхьа маьӀна иштта доцу, гӀуммехь хилла долу лаьмнаш тӀе дӀа а хӀоьттина аьлча, и цо гойту, и Ӏаш хилла волу и меттиг, иза хӀинца йолу Саудовский Аравия йолу меттиг ю иза, иштта гӀумма аренаш хилар. ГӀум аренаш, гӀум мохо дӀалаьстош, схьалаьстош, и мохо шайна мало и гӀум дӀасалаьстон бахьана долуш, хӀора хенахь тайп-тайпа иза мохо царахь лаьмнаш санна, айъелла меттигаш йоккху цунна. Иза аято тӀе нисо, иштта и меттиг хьалха хилар. Я, масалан, вай хьалха Дала а дира иза Муса-пайхамар волчу заманчохь хилла долу сурат Къасас чуьра аята: «ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير». И Муса-пайхамара вахана дӀакхаьччу хенахь, Мадьян бохуш йолу меттиг ю иза, иза хӀинца вай ма-ийцина йолу и Саудовский Арави, цигахь йолу меттиг ю-кх. Цуьнан Иордани и агӀор. И цига дӀакхаьччу хенахь, цунна карийра цхьаболу хилла болу нах, яскъуна, я шайн уьстагӀий далахь, я шайн хьайбанашна хи малош. Иштта боцург цунна карийра, кхин цхьа ши зуда юха йистагӀа яьлла, цо элира цаьрга: «Шу хӀун деш ю?» Цара элира боху: «Шаьш шайн уьстагӀашна хи дала йиш йолуш яц, и тӀех дӀаболац, шаьш ши зуда хӀара уьстагӀашна хи мало хӀунда еана, وأبونا شيخ كبير, тхан да воккха хиларна бахьана долуш, тхан ден ницкъ ца кхачар бахьана долуш, иштта тахана хи малдо даьхкина ду тхо хӀокху божаршца, божаре бохуш хилла болчу метте». И цо вай тӀе нисдо, иза меттигангахьа хи кӀезиг хилар. Хи кӀезиг дацахьара, егги ша мел болу шайн хьайбанашца, и цхьана метте и царна хи мало гӀерташ хьабогӀур бацара. Шайн-шайн, шайн бежанаш, шайн уьстагӀий дажош долу меттигехь Цигахь хи хиллехьара, шен-шен аренгашкахь, шен-шен меттахь малор дара цара боху Ӏеламнаха. Амма и цхьана меттиге уьш хьабаьхкина бахьана долуша, и хи иццахь бен ца хилла, ай хинна къела хилара иза аято тӀенисдо вай. Ай иштта кхидолу аяташ хьаьжча, иза аят Къуръан чохьа 1400 шо хьалха деана ду иза. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и меттигаш цу хенахь лелла я гина, я цуьнан цхьана агӀор цо ешна меттигаш, я Дала цуьнан доссина хир долуш Къуръано билгалдаьхна кхунна, хӀокху меттигахь гӀум яра хьуна, хӀокху меттигахь дӀайирна цхьа а сенал яцара хьуна, хӀокху меттигахь хи дацара, хин къела яра хьуна бохуш. Иза аяташ хьаьжча, таханлерчу дийнахь а цунах пайда эца йиш йолуш аяташ карадо вайна цу тӀехь. Амма иштта и доллушехь, тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши хьадис даладо вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату, дӀаяхьа хьадисехь, къематде тӀекхочур ма дац бохуш хир долчу хьадисехь чаккхенгахь боху цо: «حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا», боху. Къематде тӀекхочур ма дац шуна, Ӏарбошийн латта юха а хиллалц, юха а хиллалц, сенал йолуш, дитташ долуш, дитташ юккъе лелаш экъанаш йолуш, юккъе лелаш татолаш долуш, иштта латта дӀахӀотталц къематде догӀур дац шуна боху. Аса хьадиса, цӀена деана хьадис ду иза, хьадисо вайна кӀорге ойла доладеш хоуьйту, юха а дӀахӀотталц бохуш хила долчу къамел. Вай иза Къуръан чохь далийна хила долу и цхьа а сенал, цхьа а хи, гӀум аренаш йолу меттигал, цул хьалха и хенахь иза меттигаш сенал йолуш хилар билгалдоккху цо вайна. ХӀокху кхо-диъ аят далийна, юха хьадис далийчу хенахь, юха а бохуш хила долчу дешно, иза хенал хьалха и меттигаш сийна хилар, цигахь тӀедолуш дитташ хилар, я цигахь охьаоьхуш хила татолаш хилар, иза хӀуманна тӀенисдо вай. Хьадисо тӀенисдо вай иза хӀуманна. Иштта иза хьадисца пайда эца йиш йолуш хир бара, бусулбачу нехан Ӏеламнах баха баьхкина иза нахана цигахь цара дӀакхетийча. Я Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, я МуӀаз бохуш цхьа хьадис ду. И МуӀаз, إن طالت بك حياة, хьан Дала дахар дахдахь, хӀокху вай хьан лаьтташ хила йолу меттиг юха, хьан лаьтташ хила йолу меттиг гур ма ю хьуна, ملئ بالجنان боху. Хьан меттиг гур ю хьуна бошмашца юьзна. И хьадис олучу заман чохь Элча и МуӀаз бара боху Табук гӀазотехь. Табук иштта и Саудовский Арави къилбаседехьа ю иза. Иза хенахь цу хӀокху меттиг хьо юха сеннел дӀахӀотталц гур ю хьуна, нагахь санна хьан Дала дахар дахдехь боху, юха а и климат хийца а елла, и меттиг сенлуш меттиг сеннел дӀахӀотта езаш ю, и къематде тӀедале. Ткъа и хӀумаш кегийча хаало вайна бусулба дино и хӀумаш хьехийний, бусулба дино и хӀумаш дийциний, и бусулба дино цуьнан хӀуманна и хӀумаш иштта ца хилийта, и хӀоттамаш гал ца болийта, и якъалш ца хиттийта, и эрна догӀанаш ца дахкийта, я догӀучу хенахь шай-шай хенан ца дахкийта, иштта вайна тӀенисдеш хьадисаш даийтина. Масалан, вай хьалха дийца а дийцинера иза, къематде тӀедогӀуш делахь а, шен карахь синтар делахь а, и синтар лаьттах дӀаотта аьлла. Ай, и цо хьадисо вай тӀенисдо, вай синтарш дитташ дӀадера, вай дино кхойкхуш хилар. Ай, хӀора тахана 2 миллиард бусалба стаг ву, хӀораммо иза хьадисана тӀаьхьа а ваьзна, цхьа пайденна хила долу синтар я дитт дӀадоьхча, 2 миллиард синтар хӀора шарахь тӀекхетар дара, масалан, иза хӀумано чӀогӀа пайденна хир дара дуьнен чохь, хӀунда аьлча вай йийцина хила йолу и кӀормуьсталлин газ хьа а оьций, цо вайна кислород арадолуьйту дера. Дино бохуш ма-боххура вай леллехь лелаш хилча, вайна кхетар дара дитташ дӀаде дезаш хилар. Я хи дино вайна, масалан, шайн хьатӀа гӀуллакх аша дечу хенахь, аша и хьатӀа гӀуллакх ма дойла, лаьтташ хила долчу хине боху. Ай, иза хино, иза хӀо тӀенисдо вай, и хиш бехдан йиш вай ца хилар. Вай я дино бохуш кепара лелаш делахь а, амма вайна, масалан, Гумсистехь иштта кхидӀа а го-кх вайна иза хиш чу, вай чу мел йоьттина йолу хӀума. Вай бусалба дино бохуш дерг лелош делахьара, вай хиш цӀена лелор дара вай. Даг чу а диллина, коьрта чу а диллина, хӀо дуьнен чохь хийлаза стаг ву, шена юккъерчу барамехь дезаш хила долчу хине ах ца кхочу. Масалан, Палестинехь нахана дезачу 150 литрна ах бен хи дац царна кхочу стагана. 60 литр бен хи дац царна, и хи а боьха ду царна. Вай хӀораннаг шен-шен юххе чекхдолу татол чу мусорш кхийша, я хиш чу мусорш кхийша, ваьлла-ваьллачуьнга и мусорш дӀасалеставо доладелча, и вай бусалба ду моьттуш делахь, цӀена бусалбаш дац, хӀунда аьлча вайн бусалба дино хьатта новкъахь нахана новкъарло йийр йолуш хила йолу къосталла дӀадаьккхича, йолий диллина вайна, сагӀа дина вайна. Хьатта вай ламаз оьцучу хенахь вайга 600 грамм мел шовва хи мала леладе аьлла вай. Иштта бусалба дино мел бохуш долу хӀума лела а деш дӀахӀоьттича, и Дала хӀоттийна болу низамалла гена дер дацара. ТӀаккха гена ца девлча, тӀаккха вайна дезачу хенахь догӀу догӀур дара, догӀучу хенахь шен барамехь догӀур дара. ХӀинца санна ца догӀуш, масийтта бутт болу догӀучу хенахь гӀарралий тӀе а догӀий, и ша мел йина йолу хӀума хьаькхна дӀа а йогӀуш ца догӀуш. Иштта вайна тӀехь дерг хӀун ду, дино хӀун боху хьажа, ша бусалба хилар дозалла деш, хӀунда аьлча и хӀумаш вайна 1400 шо хьалха дуьйна дан Ӏамийна долун дела, наха хӀинцца-хӀинцца вовшахтоха гӀерташ долу хӀума вай динехь бохург деш хилча, вайна и хьалхе дуьйна Ӏамош хилар, цу тӀе кхойкхуш хилар. Хьатта гӀазоте дӀабоьдучу хенахь хьехамаш беш хилла-кх цара, церан цигахь дитташ ма хедаделаш, церан бецах цӀераш ма тийсалуш, церан хи молуш йолу меттиг чу дӀойнаш ма тийсалуш бохуш, бусалба дино кхойкхуш долу хӀума и ду, бусалба дин цӀена ду, Дала дине дахка ма-деззара юхадаьхкинчарах дойла вай, Дала бусалба дино бохуш дерг лелош дерг, лелош долчарах дойла вай, Дала диканиг хезначух, хезначух пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.